Alor, Johan, koman sa va ? Ben, lé la, lé la, hein. Sa va, toujour, mé lanbians toujour shaléré, hein. I manz bien sirtou. Ah, an plis, zot i fé la kuizine é zot i shant avèk nou. Exactement. É ou la ramèn dé, troi pèrsone avèk nou, dé zartis ki travay avèk ou pou fé roulé. Exactement. Studio Saint-Louis fé roulé. Donk, kom dabitid, ben, mi ramèn kèlk zartis a Kanal Austral, hein, le pasaz inkontournab. Donk la u Kevin Jah. Donk sa ti é Kevin Jah. Voilà, ouais. Apré, la u Kevin Lebon, oui, avèk Cindy, Tikaf, Naya, mi oubli pa, mi éspèr, Matek. Ouais. Donk sé dé jenn zartis, hein, donk, ki lé avèk ou dan le studio d'anrozistroman laba, dan lé O de Saint-Joseph. Voilà, zot la apèl amoin, zot lavé pa de mizisien, donk du kou, moin la okip tout la parti mizikal, aranzman de A à Z. Ouais. Donk, moin la éséy ankadr azot in ti pé kom mi pé. É la, du kou, moin la ramèn azot a Kanal Austral pou fé la promosion, justement, de zot tit. Dakor, ben, nou va voir azot tout le lon de sèt émision la, shanté du live, hein, bien sir, parske isi, shé Kaz Kréol, Kaz Kréol, lanbians kom la kaz, hein. Kanal Austral. Kanal Austral. Moin la tèlman labitid de dir Kaz Kréol parske sa fé 25 an ke Kaz Kréol i égzis. Donk, isi, nou fé ke du live, hein, pa de lamayaz ant de playback ou koi ke se soi, parske, ah, ou mi koné aou la, ou lé pa du janr a alé fé du playback. Lé vivan. La sèn lé vivan. Kan i gingn, i fé du live é du vré, hein, é nou va voir banna évolié pandan tout le lon de sèt émision la, hein, é ben, ou sra la avèk nou. Voilà, mi akonpagn azot, mi soutien azot, ma sra dèrièr o klavié. Lé bon, dakor. Voilà, si shak artis, ma sra prézan. É ben, an tou ka, mi remèrsi Kanal Austral, ben, de soutenir lé zartis lokal, hein, le péi, kom i di, hein. Dakor. É an tou ka, zot i poura kont su nou, sé Kanal Austral, hein. Si domin zot i organiz in évènman, koi ke se soi, nou lé la. Dakor, mèrsi bien. Alor, nou sa voir tout banna. Apré, mi retrouv in ti kou a la fin de lémision. Dakor ? Lé bon, alé, a tout à l'heure, alor. Cindy, kosa ou fé ? Akoz ou ri konmsa ? Banna la fé ri amoin. Banna la fé ri aou ? Ben. Ah bon, dakor, dakor. Ou yèm bien out papa, on diré, ouais. Ah, mi ador mon papa. Ou koné, ou la fé in morso su out papa. Ouais. Hein ? Ouais, ouais. É ou parl de koi dan se morso la ? Ben, mi parl de sa maladi. Ah bon ? Hein. Kan li lété malad, ben, ma rann ali omaz, koi. Ah, dakor, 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 dakor. Mé ou té shant pa avan, ou ? Kosa i ariv aou pou shanté konmsa la ? Ah, sé mon kopin, sa. Bonjour. Bonjour. Li néna in vèr dan la min. Ben, sé dolo. Ah, ben, sé dolo, ouais. Sé bon. Mé la, i boi dolo, sa, voilà, sa sé sir, sa. Ouais, ouais. É koman sa i fé la ? Li la donn in ti kou d'min, koman, li la ékri in pé pou ou, oubien sé ou mèm la ékri ? Ouais, sé li avèk Sonji. Avèk Sonji, li la ékri le tèks, ouais, hein, la mizik é tout. La mizik, sé Sonji tout. Sonji tout. Ah oui. Hein, na konbien d'tan se morso la ? In moi. Na in moi ? Ouais, in moi, oui. Hein, la poin klip la dsi ? Si. Ben, na in klip la dsi. Ben, koman sa i fé na in moi ? Na plis d'in moi, alor. Non, na in moi. Na in moi ? Ah bon, ben, si ou di. Mi kroi, oh. Donk, sa fé le klip. Fano. Fano. Ouais. Ah, ou la pran le méyèr. Ah, i shanz pa, lé gayar, hein. Ah, i shanz pa, i shanz pa, i shanz pa, hein, ouais. Ou fine fé in pé de prestasion apré, shant se morso an prestasion. Hein, é koman le piblik i lé ? Bah, tout le monde i plèr. I plèr ? Ouais. Bah, ou soi pa shanté, fé la fèt avèk in soiré, kan na batèm, kominion, mariaz, domoun i plèr, kosa i vé dir sa ? Parce qu'on est tellement touché par rapport à l'histoire de la chanson, donc on a toujours une petite larme qui coule. Na toujour in ti larm i koul, alor. Voilà. Mais il touche à moi. Ah, dakor, lé gayar, hein, lé gayar, lé gayar. Ouais. Sé pa le promié morso, ou lavé in ot avan ? Oui. Hein, lot avan, té apèl koman ? Main dans la main. Main dans la main, hein. La komans par sa, é la, apré ? Manu pou papa. Papa. Voilà, dakor. Hein, ou koné kosa nou sa fé la ? Hein, nou sa alé in ti kou su sèn. Ou voi sèt sèn ki lé la, la, gard la batri laba, tout sa, koman i lé, la, ou la. Hein ? É pi apré, nou va shant se morso la, la. Ok, pa de sousi. Hein ? Lé bon ? Lé bon. Ok, sa va ? Alon. Alé, lé parti alor. A tout à l'heure, hein ? À tout à l'heure. Rapèl sak ou la travèrsé, ou la galéré, ou la pléré. Zordi, fo pa larg le konba, mon présié papa, mi vé ou rès la. Trakas pa pou moin, moin sa toujour la pou papa. Trakas pa pou moin, moin sa toujour la pou papa. Papa, ou koné mi èm aou for. Papa, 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 sé ou mèm mon rékonfor. Papa, mon papa. la sirmont sa. Koman demoun i pé jijé de out éta, zot i remark pa. Trakas pa pou moin, moin sa toujour la pou papa. Trakas pa pou moin, moin sa toujour la pou papa. Papa, ou koné mi èm aou for. Papa, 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 sé ou mèm mon rékonfor. Papa, mon papa. Té anpèsh pa ou souri la vi, é dan out kèr néna léspoir. Li okip son labitasion, é sa sé son pasion. La fèt li té mank pa, in bon vivan mon papa. Trakas pa pou moin, moin sa toujour la pou papa. Trakas pa pou moin, moin sa toujour la pou papa. Papa, ou koné ke mi èm aou for. Papa, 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 sé ou mèm mon rékonfor. Papa, mon papa, papa, ou koné mi èm aou for. Papa, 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 sé ou mèm mon rékonfor. Papa, mon papa. Alor, Kevin, koman sa va ? Oh, bin, lé la, é ou ? Ah, lé la, lé la. Out madam lé pa tro loin kan i koz avèk Kevin, hein ? Hein, ou la vi sa, hein ? Zamé loin d'out shéri. Ou na rézon, ou na rézon, ou na rézon. Alor, Kevin, kosa ou shant aswar la ? In morso an foutan. Akoz ou vé shant an foutan ? Ou vien shé Kanal Austral, ou vien shant in morso an foutan ? Alé di partou, non. Alé di partou. Non, ah non, mé alé di partou, sé in vin, sa. Anfin, mi fé in ti koukou à Olivier. Olivier Kanabaka, sé in kamarad amoin, avèk son vin, alé di partou. D'ayèr, li la partaz mon klip. Li la partaz mon klip, mi di ali mèrsi. Ah, Olivier, sé in bon marmay, sa, hein. É sé li ki mèt anlèr le vin de La Réunion osi, hein, le Chai de Cilaos. Oui, ma vi ali dan lémision dèrnièrman. Eh, dakor. Alor, poukoi ou la shoizi in morso, i vé dir alé di partou ? Bin, pou shant in ti pé, toultan, shant in morso, séga lamour, tousa. Eh. Té fé in pé fatigé, shant lamour. Ou la arèt lamour, koi, non ? Ah non. Non, parske Cindy lé la, arèt sa, hein, parske sinon sa vien oir aou, hein. I pé rovnir. I pé rovnir. Mé la, ma voulu fé in ti morso lanbians, in ti morso la di la fé, on va dir, konm na plin, na plin sa. Na plin la di la fé. Na plin la di la fé, na plin shanson su la di la fé. La di la fé, Maloki, ah, nou na Marcelino osi avèk nou la, ou sérié la. Lot koté laba, li Marcelino. Mi kroi ma vi ali lot koté laba, isi. Donk, moin ma fé in ti morso konmsa, é olié, mé sé pa in morso kolèr, pou moin, sé in morso komik. Hein. In morso komik, bin. Ah bon ? D'ayèr, kan le moun i rogard le klip, souvan, mi resoi dé retour, té, bin, le marmay i tourn nout klip, ah, lé maran. Li zoué léspion. Ou la pran dé bon aktèr. Bin. Hein, dé bon aktèr. É li fé tout, li zoué batri, li shant, li fé tout, li, mon Dieu Seigneur. Li fé laktèr osi. Bin, li fé laktèr. Ah, ou mèm lékol morso ? Ah, moin avèk Sanji. Avèk Sanji, toujour. Bin, avèk Sanji, bin. Ouais, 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 ouais. É d'ayèr, sé li la nou vien zordi pou prézant tousa. Donk, mi di ali in gran mèrsi. Big up à Karen osi, mèm si èl lé pa la. Ouais, ouais, ouais. É big up Kanal Austral osi. É si zot la bezoin moin pou prestasion, mariaz, batèm, kominion, anivèrsèr, 06 92 86 32 04. Ou fé pa konm moin la, ou fé pa plèr banna kan i fé prestasion. Non, moin mi fé dansé. Ah, ou fé dansé. Èl i fé pléré, moin mi fé dansé. Bin, zot lé in koup a par antièr, in vré koup, machin. Oui, inn i fé dansé, inn i fé pléré. Voilà. Hein ? Voilà, voilà. Ou na dot morso konmsa, banna i di amoin ou na dot morso konmsa, sa sort bientôt la. Bin, moin néna ankor dot ki vien, mé plis lané proshèn. Plis lané proshèn. Bin, é non, moin, pardon, excusez-moi, moin néna in morso i ariv avèk zistoman Tikaf. Ouais. É sé in janr de... Tikaf lé la, gard koman li lé la. Nou va oir ali talèr, hein, nou va oir ali talèr. Nou la fé in maloya éléktrik. In maloya éléktrik ? Bin, pou shanj in ti pé. Ouais. É nou sa fé le tournage du clip bientôt, là. Bientôt. Mais il sera en diffusion sur YouTube et sur Kanal Austral, bien entendu, hein, bien entendu, hein. Ah, koman sa i fé k'ou ariv dan le maloya, ou té pa tro dan le maloya, ou avan ? Pou fé plézir ali. Ah, fé plézir ali, ali i èm sa. Bin, i èm sa. Mé é kom ou lé bon marmay, ou lé zanti, ou i èm fé plézir lézot. Voilà, voilà, ou la fé plézir ali. Mais c'est un peu, c'est pas maloya traditionnel, hein. Je dirais c'est un peu maloya, un peu jazz, un peu blues, un petit peu, un peu style Ti Fok. Ah, oui, d'accord, un peu style Ti Fok, un maloya un peu roots, alors. Voilà, c'est pas un maloya traditionnel, là, que roulèr, kayanm, tout ça, c'est plus, on va dire, comme le style Ti Fok, voilà. Blues, blues et un peu de jazz dedans. Vous allez voir, de toute façon, la chanson bientôt disponible, donc. D'accord, alors. Elle est déjà disponible sur les radios, d'ailleurs. Ah, ou sur les radios déjà disponible, hein ? Sur les radios, ma déjà envoyé. Alé, bon, alors, ok. Ben, nou retrouv alors, Kevin. Nou retrouv, et encore merci pour tout. Ouais. Merci à toute l'équipe Kanal Austral. Merci à Julie, même si elle est pas là. Lé parti. Li la fé in ti tour, apré la parti. Voilà, parti. Di ali merci aussi, merci à toute l'équipe. É mi sa kraz in ti alé di partou, té la, sé. É bon, nou va alé di partou, t'inquiète pas. Mé bon. Merci bien. Allez, nou retrouv. À tout de suite. Poukosa ou i èm okip mon vi konmsa, ou sa di partou, ma fé si, ma fé sa. Poukosa ou i èm okip mon vi konmsa, ou sa di partou, ma fé si, ma fé sa. Si ton vi lé mal, oui, repran kontrol, olié éséy mèt amoin o sol. Alé di partou, ma fé si, ma fé sa. Alé di partou, baba, ma fé si, ma fé sa. Si ou i èm kozé, ma fé si, ma fé sa. Lès la lang baté, ma fé si, ma fé sa. Li la pankor lévé, son zié lé ankor gonflé. Li lé dan la Facebook, pou rann la di la pé. In ta zafèr néna dési la tèr. Alor poukosa ou i èm okipé ? Alé di partou, ma fé si, ma fé sa. Alé di partou, baba, ma fé si, ma fé sa. Si ou i èm kozé, ma fé si, ma fé sa. Lès la lang baté, ma fé si, ma fé sa. Mi invit azot gard rézo sosio, mon paz Facebook, apoin la di la pé. Mi invit azot partaz mon mizik, la min dan la min, èk mon madam mi èm shanté. Alé di partou, ma fé si, ma fé sa. Alé di partou, baba, ma fé si, ma fé sa. Si ou i èm kozé, ma fé si, ma fé sa. Lès la lang baté, ma fé si, ma fé sa. Ankor in foi. Alé di partou, ma fé si, ma fé sa. Alé di partou, baba, ma fé si, ma fé sa. Si ou i èm kozé, ma fé si, ma fé sa. Lès la lang baté, ma fé si, ma fé sa. Tikav, koman i lé ? Ékout, bin, moin lé la, dousman, trankil. Hein. É sirtou, bin, mi remèrsi aou ankor, bin, invit amoin atèr la la avèk zot, hein, avèk la konpagni, atèr la la, Sébastien Labou, hein, Kanal Austral. Bin, ékout, mèrsi pou tout. É sirtou, mi remèrsi azot ke ma pas in bon aprémidi. A bien manzé, la kuizine té bien bon. Hein. Bon repa, ékout. É sak moin na pou di, bin, mèrsi pou tout. Voilà. Ah, voilà. Mèrsi bien. Mèrsi. Ou sa shant in morso pou nou ? Bin, lo morso mi sa shant azot, i apèl Lès kozé. Donk, mi donn in ti kapéla. Moin mèm Tikav Troi Mar. Mi abit dan kartié la. Mé domoun koz su mon do té. Lès azot kozé. Moin mèm Tikav Troi Mar. Mi abit dan kartié la, mé domoun koz su mon do té, lès azot kozé, na retrouv. Mé bon, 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 de tout fason, domoun, ou pé lès azot kozé, i kozra mèm. Tout à fait, bien sûr, bien sûr. Ouais, ouais, ouais. Ah, ou mèm la ékri lo bann morso, mi sipoz. Sé moin mèm la ékri. Ouais. Donk, la mizik, Stone J, bien sûr. Voilà. Hein, hein. É donk apré, kèlkepar, sak mi vé dir, ke moin lé trè kontan déza, bin, rekoné osi in pé Stone J. Ouais. É bientôt, nora d'ot shoz a fèr avèk Stone J. Ouais. É apré, é la, pa lontan, nou lavé osi lé sèn isi, hein, la. Sa fé konbien d'tan ou shant vréman, la ? Bin, ékout, amoin, dopi 10 an, moin la komans travay, rès, zoué dan la mizik. Hein. É donk, sé vréman, nou kont fé 30 an, 40 an, moin, dan la mizik. Hein. É avan, bin, touzour, mi té fé touzour maloya. Mé in zour, ma gingn in gitar, mon bann zanfan la ofèr amoin in gitar, moin la apri in pé lé not. Hein. É mi di, poukoué, bin, moin la fé in séga osi, apèl Ti Kaf mon frèr. Sa nou la fine fé déza in foi, sa. Ou rapèl in kou, sa, nou la fé sa, hein, na kèlk tan de sa, hein. Voilà. Bin, ékout, si mi pé pèrmèt amoin, alé, sa va si YouTube, tap Ti Kaf mon frèr, é donn amoin in vi, mèt zafèr, doné, é mi kont si zot. Voilà. É le dézièm, i apèl, bin, Lès kozé, le ti kapéla ma fé pou zot, hein. Dézièm morso. Dézièm morso anrozistré avèk in klip, non ? Nora le klip de Ti Kaf mon frèr, li lé fé. Oui, sa, oui, oui, mi koné. Mé lot la, moin, Lès kozé, bin, fodra mi sa fé. Voilà, fodra mi fé ali. Hein, mé bientôt, kan ou va fé, ou va nou in ti kou. Mé bien sir, bien sir, Jean-Claude, bien sir. Konmsa, nou va difiz ali a la télé, tout kréol La Rényon, mèm dan loséan Indien, va gingn oir in ti kou, lé bon ? Tout à fait, konm ou di, bien sir, mèm anou azot, é ma apèl azot, konm ou di, apèl amoin, ma apèl azot. Lé bon, la. Mèrsi bien, Ti Kaf. É mèrsi pou tout. Alé, nou fé in big up. Big up. Nou fé in big up pou tout demoun. É mèrsi osi Kevin. É in ti bizou osi, in ti bonjour à Yann osi. Le kèr lé la. É tout le moun, mi remèrsi azot. Big up, nou artrouv. Alé. Alé, alé. Moin mèm Ti Kaf Troi Mar, mi abit dan kartié la. Donk, kan sé mon doté, lès azot kozé. Moin mèm Ti Kaf Troi Mar, mi abit dan kartié la. Donk, kan sé mon doté, lès azot kozé. Lès kozé, lès kozé, kozé dési mon do. Mé la lang, la pa lo zo. Lès azot kozé, lès kozé, lès kozé, kozé dési mon do. La lang la pa lo zo, lès azot kozé. Bien fé sak ma mi fé, si le zour zot va gingn fé. Isi zot va gingn fé, nou rapi la di la fé. Bien fé sak ma mi fé, si le zour zot va gingn fé. Isi zot va gingn fé, nou rapi la di la fé. Lès kozé, lès kozé, kozé dési mon do. Mé la lang la pa lo zo. Lès azot kozé, lès kozé, lès kozé, kozé dési mon do. La lang la pa lo zo. Lès azot kozé, baba. Moin mèm Ti Kaf Troi Mar, mi abit dan kartié la. Donk, mon kor sé mon doté, lès azot kozé. Moin mèm Ti Kaf Troi Mar, mi abit dan kartié la. Donk, mon kor sé mon doté, lès azot kozé. Lès kozé, lès kozé, kozé dési mon do. Mé la lang la pa lo zo. Lès azot kozé, lès kozé, lès kozé, kozé dési mon do. La lang la pa lo zo. Lès azot kozé. Bien fé sak moin mi fé, si le zour zot va gingn fé. É si zot va gingn fé, nou rapi la di la fé. Bien fé sak moin mi fé, si le zour zot va gingn fé. É si zot va gingn fé, nou rapi la di la fé. Tout le moun, lès kozé, lès kozé, kozé dési mon do. Mé la lang la pa lo zo. Lès azot kozé, lès kozé, lès kozé, kozé dési mon do. La lang la pa lo zo. Lès azot. Arété batri, tousèl. Tapé, hé, hé, la, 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 hé, hé, kozé, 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 kozé. Alon, nou atak. Moin mèm Ti Kaf Troi Mar, mi abit dan kartié la. Donk, mon kor sé mon doté, lès azot kozé. Moin mèm Ti Kaf Troi Mar, mi abit dan kartié la. Donk, mon kor sé mon doté, lès azot kozé. Lès kozé, lès kozé, kozé dési mon do. Mé la lang la pa lo zo. Lès azot kozé, lès kozé, lès kozé, kozé dési mon do. La lang la pa lo zo. Lès azot kozé. La lang la pa lo zo. Lès azot kozé. Mé la lang la pa lo zo. Lès azot kozé. Mèrsi. Zot i pé aplodi anou, anou, pa moin tousèl, anou. Mèrsi lékip. Alor, ou sé ki ? Alor, moin sé Kevin, non de sèn Naya, parske mi apèl Kevin Naya Gom. I rès Manapany. Hein. É bin, nou fé in ti lanbians. Mèrsi pou linvitasion. Mèrsi Kanal Austral. Fransman, i fé plézir. Mèrsi bien, mèrsi bien. Alor, i paré ke ou èm bien nout défint, ouais, la doyèn de la mizik rényonèz, voilà, hein, Tantine Zaza, moin té apèl ali, hein. Exactement. Ma u lokazion de konèt aèl, la ankouraz amoin dan mé projé miziko, la fé amoin ipèr plézir. Françoise Guimbert, hein. Donk, ma voulu prann in morso de èl, zistoman, pou rann in omaz é pou mèt sa mizik anlèr. Ah, dakor. Ouais, exactement. Mé ou shant pa ke du Françoise Guimbert, ou fé pa ke sak i apèl dé covers, non, mé ou fé osi mé prop morso osi, dé surpriz lané proshèn, si tout i pas bien é rès konèkté. Dakor. Séga mèm ? Séga mèm. Séga. É oubli pa, sé Naya, NAYA, le tit sé Lès amoin èm aou. Ah. Alé gardé, na le klip. Ouais, ouais, ouais. Mèrsi, Sanji. Mé mèm ou lé pa nouvo dan se métié-la. Non, pa nouvo. Sa fé lontan, ou la kat albom déza kan mèm, non ? In promié albom. In promié albom. Voilà. Ah non, non, sé lot avèk kat, hein, ma tronpé, voilà, hein. In promié albom. É la, bin, nou kontinié. Nou kontinié, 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 hein, voilà, hein. Exact. É an tou ka, i fé amoin plézir parske Tantine Zaza, Françoise Guimbert, sé kèlkin ma koni pandan lontan, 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 hein. Une femme formidable, très gentille, hein. Ouais, une femme très formidable, hein. Une femme i èm fé la fèt. Kan té vien isi, la, mon noir, ma té oblizé trap ali pou mèt ali dan son loto pou li alé, hein. Li vé pi alé, té i èm tèlman isi, hein. Ou na Ali, ou na Jean-Paul Volnay, sé jan la kit anou, té i èm tèlman isi. I apèl sa lé doyèn de la mizik. Lé doyèn de la mizik, hein. É la, le morso ke la shoizi. Ouais, Lès amoin èm aou. Lès amoin èm aou. In morso for kan mèm, hein. In morso trè for. An fèt, a la baz, sé in morso dousman. Na romèt o gou du jour, Sanji la mèt in ti pé de siav, in ti pé de piman, in ti pé d'zafèr, na romélanz tout é na rofé sort sa. Ah, dakor. Ou shant in ti pé sur sèn osi ? Exactement. Ouais, ouais, ouais. É lé jan, a mon avi, i èm bien. Lé jan i èm, mé néna dé jan ki koné pa, lé zénérasion i vien levé la, i koné pa le morso, i di amoin super. Ah, ah. Mé voilà, la, lé morso, anfin, lé jan i koné pa le morso spésialman. Ouais, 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 dakor. Alé, bon, bin, ékout, nou sa fé ali tout de suit, hein. Moin, mi sra a la bas, mé nou nora in kamarad aou, li sra a la batri. Hein ? Exact. Koman i apèl, ou koné ? Rasta Nopaley. Hein ? Rasta Nopaley. Rasta, sé Lox. Exact. Hein, voilà, exact. Christian Malo sra a la gitar, Sanji o piano, exact, é apré, ou o shan. Lé bon ? Lé bon. Sa va tout de suit, mèrsi bien. Koman nou di ? Ou non ? Naya. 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 N, la, lé pa pli konpliké ke sa. Exactement. Alé, voilà, mèrsi bien, alor. Mèrsi azot. É bon, voilà. Alé, vit. Ou vé pa kozé èk moin dési, ou di moin lé tro jenn. Moin la pankor fé larmé, pi moin lé kanyar. Pou larmé kas pa la tèt, momon i sava fé démarsh pou soutien fami, konmsa moin mi sava. Ékout sa moin dési, lès amoin kozé èk ou, lès amoin èm aou. Pa bezoin ou la pèr amoin. Ékout sa moin dési, tourn pa le do dési, bès pa la tèt dési. Lès amoin èm aou. Ou nana 26 an dési, amoin la poin 20 an. Néna in bon dékalaz, é sa mèm i fé pèr aou. Kas pa la tèt pou sa, ma fé plézir la ti. Mi èm aou dési, kan i èm i rogard pa laz. Ékout sa moin dési, lès amoin kozé èk ou, lès amoin èm aou. Pa bezoin ou la pèr amoin. Ékout sa moin dési, tourn pa le do dési, bès pa la tèt dési. Lès amoin èm aou. Tout lé fi moin la koz ansanm, lété in ti pastan. Avèk ou lé pi parèy, mi vé pi pèrd le tan. Mi èm aou dési, mi trouv aou zoli. Ou lé pa parèy bann fi ankor an grin zotié. Ékout sa moin dési, lès amoin kozé èk ou, lès amoin èm aou. Pa bezoin ou la pèr amoin. Ékout sa moin dési, tourn pa le do dési, bès pa la tèt dési. Lès amoin èm aou. Ékout sa moin dési, lès amoin kozé èk ou, lès amoin èm aou. Pa bezoin ou la pèr amoin. Ékout sa moin dési, tourn pa le do dési, bès pa la tèt dési. Lès amoin èm aou. Patrick, koman i lé ? Lé la, Jean-Claude. Hein, alor, mèrsi d'èt avèk nou sèt aprémidi isi. Hein, ou alé shant in morso pou nou. Bin, sé moin déza, mi romèrsi azot déza. Déza, sé Sanji la pèrmi amoin de ni voir aou isi, an fin de kont. Ouais. Hein, donk, tout mé ti trik mi fé avèk Sanji, sétadir anrozistreman, Mèm lé klip sera fé par li osi, mi pans. Ouais. D'ayèr, se morso ke zot la antandi zordi, sétadir Sèrvis Oki. Ke nou va shanté dan in instan la, hein. Sèrvis Oki. Ouais. É bin, le klip sera fé le 10 désanm égzaktoman, hein, par Sanji. Ah, lé bon, lé bon, lé bon, hein. É bin, li la fé alor, hein. Voilà, voilà. É dan lontan ou shant ou ? Bin, moin, moin la komans shanté. Moin sé marmay Salazie, le bour, moin, hein. Moin lé né la-o. É la, moin lé Sin-Benoi. Pou linstan, par rapor a mon travay, mi té oblizé déplas in ti pé. Déménaz in pé, ouais. Voilà. Hein. É bin, avan, mi té fé in ti pé radio crochet pou kas lé kui. Hein. Hein. Apré, moin lavé in ti group de variété. Moin lavé in group variété. Bon, dopi le covid, nou la mèt in pé an stand-by parske té pa tro sorti non pli. Ouais, ouais. Mé dopi, moin, dan mon group, mi di, bin, poukoi pa, é bin, lans in ti morso an solo, an fin de kont. Ouais. Bin apré, moin la u, mi tien a remèrsié osi Joël Casaboi, sé kèlkin ke mi oubliera pa, hein. Ah, Joël. Joël Casaboi, ouais, Joël Bonnard, hein, Joël Bonnard, hein, ouais, ouais. Sé in marmay, an fin de kont. É, shofèr le bis la-o, li, hein. Voilà. Sé in ti marmay, mé bon kèr. Ah, ouais. Bon kèr, mé si moin lé la zordi, sé in ti pé gras a Joël. Sé Joël ke la pèrmi amoin de fèr mon promié morso, an fin de kont, Zis in pa, ke dayèr, néna le klip déza sur la télé. Ah ouais. É bin apré, pti a pti, bin, moin la fé, mon garson lé la osi, la, Mathieu, li la fé amoin in ti morso an dancehall. Ah ouais. Mé moin, kom mi yèm séga piké, moin la romèt le ti morso Chasseur Tang an dancehall. Mé sèt-la, la pankor sorti parske lé pankor, lé ofisièl, la été anrozistré par le studio de Joël, zistoman, Casaboi. Ouais. É apré, bon, kom moin lé la-o, a Grand-Îlet, a Grand-Îlet, ouais. Ouais, ouais. É apré, bon, bin, kom moin lé su Sin-Benoi, bin, Joël osi, le promié Zis in pa la été anrozistré par Sanji. É mintnan, bin, Joël la di amoin, bin, si mi vé lans amoin, bin, Grand-Îlet fé in ti pé loin. Bon, sé vré, Sin-Jozèf lé pa pré non pli. Ouais. Mé kom la komans avèk Sanji, bin, mi di Joël déza in gro mèrsi. É Sanji, bin, sé in boug ke, li lé la pou èd anou, an fin de kont. Li lé la pou èd anou, kom ou, Jean-Claude. Ou lé la pou mèt le bann ti zartis anlèr, kom di banna. Bin, si zordi nou lé la, bin, sé gras a Jean-Claude, hein, Jean-Claude Guindin, éskiz amoin, Claire Jean-Claude. Ah, sé pa grav, bien sir. É sé kèlkin ke mi, moin la koni osi an batiman, hein, mi koné pa si i rapèl ankor. Té plakis avan, ou travay in pé pou moin osi, de tanzantan, hein. Moin la fé dé mézon a Sint-Mari pou ou, mi koné pa si ou rapèl. Mi rapèl, na lontan. Voilà. Na lontan. Bin, sa i dat, hein. Zordi, kom di banna, nou la pri in ti pé laz. Mé le kèr lé touzour la mèm. Ah. Kan Sanji la di amoin, Jacques, èske ou vé partisipé a mon émision shé Jean-Claude ? Bin, ma di, Sanji, gran kèr, gran kèr ke moin sra la avèk zot. Dakor, alor, lé bon. Mèm si mi remèrsi azot bien. Hein, hein. É an tou ka, voilà. Mèrsi bien pou le morso. Bin, mèrsi azot. Nou va alé tout de suit sur sèn, laba, lot koté laba. Hein. Nou va alé voir in ti kou avèk le morso la, la. Hein ? Voir in ti kou avèk le morso. Lé bon ? Ok, hein ? Pa de sousi, ah, mé ou mèt lanbians, ou ? Bin, de tout fason, moin, koman dir, ouais, mon stil de mizik, sé séga lanbians. Ouais, ouais. Séga lanbians. É, moun va di amoin, alé shant in slow, mi di pa mi shant pa. Mé pou moin, sa pa parèy. Ouais, ouais. Lanbians, sé pa parèy. Ouais, ouais, hein, hein. Dakor, alor. Bin, bon, alor, bin, nou artrouv proshènman, alor. Y a pa de sousi, Jean-Claude. Lé bon ? Ok. Ah, ok. Alé, bin, nou artrouv proshènman. É la, nou artrouv tout de suit sur sèn lot koté, hein. Ok, y a pa de sousi. Alé, à tout de suite. Alé. Shofé. Zafèr konmsa, moin la zamé vi. Pourtan la di, mé i lav lot, é akoz lé mienn, lé touzour sal. Té arèt kas amoin lé kui, sou mèm okazioun la trouvé, kan ou la ni trap in bal de ri. Zafèr konmsa, moin la zamé vi. Pourtan la di, mé i lav lot, é akoz lé mienn, lé touzour sal. Té arèt kas amoin lé kui, sou mèm okazioun la trouvé, kan ou la ni trap in bal de ri. Lindi matin, té matin, ann amoin sèrvis. Mon loto lé garaz, ou gingn dépoz amoin travay. Mèrkrodi, zédi, té le frèr, moin la koné. Ashté pou moin lo moi proshin, ma rann ali. Vandrodi, samdi, té matin, aranz sa pou moin. Inkièt pa, Bondié la-o va gèt atoué. Ariv le dimansh, le matin, li gingn pi sorti. Tout le sèrvis, li la rann la fout ali osi. Ou koné matin kan ou la bezoin, sirtou pou rann aou sèrvis, é apré aou silans radio. Dan mon pos la fé le trou, a fors donn demoun la vin krédi, zordi sé moin ki pèy. Ou koné matin kan ou la bezoin, sirtou pou rann aou sèrvis, é apré aou silans radio. Dan mon pos la fé le trou, a fors donn demoun la min krédi, zordi sé moin ki pèy. Lindi, mardi, té matin, ann amoin sèrvis. Mon loto lé garaz, ou gingn dépoz amoin travay. Mèrkrodi, zédi, té lo frèr, moin la poin la moné. Ashté pou moin lo moi proshin, ma rann ali. Vandrodi, samdi, té matin, aranz sa pou moin. Inkièt pa, Bondié la-o va gèt atoué. Ariv lo dimansh lo matin, li gingn pi sorti. Tout lo sèrvis li la rann, la fout ali osi. Alor, kisa nou néna konmsa la ? Ben, Sati é Kev Dja. É Kev Dja, hein ? Kev Dja, koman i lé ? Toujour la, mèm, trankil. Hein, dakor, la, in pé roots ou ? In pé roots. Hein, voilà, voilà. Alor, nou koné aou parske ou lé vni pandan kèk tan shé nou isi. Oui. É la, ou revien avèk lékip de Sanji, hein, oui, dan sèt gro émision ousa nou lé an live, dirèk, hein, oui, oui, avèk in nouvo morso. Avèk lo morso Mama. Mama, hein. Oui. É se morso ke zot la fé an duo, hein, avèk Kev Dja é moin. Oui. Hein, voilà, hein, sé sa, hein, sé sa. Mi revien vèr ou. Voilà. É donk, se morso-la la été fé dopi kan sa ? Ben, néna omoin pétèt in moi a pé pré. Ah, lé tou nouvo, tou nouvo, sé in nouvo morso. Pa de klip ankor dési ? Non, lo klip, i fé domin. Ah, i fé domin, lé bon. Donk, lorsque l'émission va passer, voilà, nou nora déza lo klip, alor. Voilà, sé sa, sé sa. Dakor. Donk, zot i antisip, alor. Oui. Hein, kisa la ékri lo morso la, hein, Kev ? Ben, nou. Sé ou ? Tous les deux. Sé tous les deux ? Oui. Hein, tous les deux, alor, hein, lé bon, alor. É zot la toujour shanté in pé an duo, zot dé la ? Ben oui, oui, la plupart du temps, oui. La plupart du temps ? Oui. Hein, lé bon, alor. É atann, ma alé oir in ti kou. É ben, zénéralman, la, hein, ou lé in pé mizisien osi, in ti pé, ou non ? Oui, in ti pé mizisien, mé lé batèr an zénéral. Ouais, ouais. É pi, voilà, kom mi fé in ti pé osi dé variété osi. Ouais. É la, du kou, nou la robis in not son avèk Sati, ouais, lo tit Mama, kom i di. É kom dabitid, mi fé mon stil amoin, an vèrsion morisien. An vèrsion morisien. Voilà. Voilà, Sati, li la di konmsa, i fo shant in pé an morisien osi. Ah, ou non ? Non, pa ankor. Pa ankor, pa ankor, pa ankor. Ou la pa ankor été influansé. Oui, ouais, peut-être un jour, on ne sait jamais, hein. Peut-être un jour, on ne sait jamais. Ouais, ce serait pas mal, hein. Voilà, bah, maintenant, on a beaucoup de, comment on appelle ça, de studios d'enregistrement mauriciens à La Réunion. Voilà, mauriciens à La Réunion, oui. Donc, du coup, ben, nous, pourquoi pas ? Un jour, pourquoi pas aussi. Olivier Brique, par exemple, et tout ça, qui fait des super morceaux, et tout ça, hein. Ouais, ouais, bien, bien. Voilà, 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 voilà. Nou va lès azot alé shant in morso tout de suite. Lo morso, la di amoin, i apèl koman ? Mama. Mama. Oui. Mama. É se morso-la, la, la été ékri na pa lontan. Oui, pa tro lontan. In ti omaz ou koman ? Oui, c'est un petit hommage à ma maman. Ah, dakor. Voilà, une pensée pour elle. Lé bon, alor, ok, hein, nou va alé tout de suite. É apré, nou va retrouv in not zour, parske mintnan, ou koné shomin. Oui, bien sûr. Parske mèm si ou koné shomin, la, hein, i fo a shak foi ke ou apèl amoin. Hein ? Sé pa normal, sa, non ? Oui, c'est vrai, en plus, oui. Lé bon, alor, ok, ben, mi lès azot, alor. Ah, mi fé in ti big up. Lé bon. À Kanal Austral. Et merci beaucoup pour l'invitation et super journée. Merci, merci. Trop belle. Allez, à tout de suite. Allez, au revoir. Mama, ou la di amoin, mon zanfan, réfléshi bien. Zordi, moin la konpri, moin la pa ékout aou. Souvan défoi, dan mon li, mi pans tré for, mama. Tro vit, ou la parti, moin la pa pu dir aou adié. Oh mama, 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 oh mama. Pou di in asiz zordi, mama, mèm si ou pa la pou ékouté. Mé la-o dan sièl, tout pitan moin santé, santé. Asièl to la fine réalizé. Toi mèm, mama, ki donn amoin la fors pou avansé. Pou di in asiz zordi, mama, mèm si ou pa la pou ékouté. Mé la-o dan sièl, tout pitan moin santé, moin santé. Asièl to la fine réalizé. Toi mèm, mama, ki donn amoin la fors pou avansé. Oh mama, oh mama, oh mama, oh mama, oh mama, oh mama. réalizé. Toi mèm, mama, ki donn amoin la fors pou avansé. Shanté, ma shanté. Asétor rèv vien réalizé. Toi mèm, mama, ki donn amoin la fors pou avansé. Mama. Oh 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 mama. Mama. Oh mama. Mama. Oh mama. Oh mama. Mama. Oh mama. Mama. Oh mama. Yes, mèrsi, mèrsi. Mèrsi. Koman sa va ? Lé la ou mèm ? Lé la, lé la. Bonsoir, bonsoir Kanal Austral. Eh, bonsoir, bonsoir. Ma vi aou batèr dopi talèr la, mé i paré k'ou lé shantèr osi. Oui, shantèr. Mé koman ou pé èt batèr é shantèr an mèm tan ? Ben, an fin de kont, la mizik la pri amoin dopi tan jenn. Dopi laz de mé 10 an, ma fé mon promié album. Bah, apré in album, dé album, an tou, ma fé sink album. Sink album ou la fé ? Sink album, apré, la pa u vréman de siksé, mé la u in klip Maurice La Réunion, Roby, Maurice La Réunion sur YouTube. Ouais. É, bah, an mèm tan, la pri amoin osi de lanvi de zoué la mizik, bah, osi de pouvoir akonpagn amoin, zoué an mèm tan. Sé, la mizik, sé, ben, mi fé par rapor lorèy mizikal. Ah ouais, ouais. Koman ou konsidèr aou, plis mizisien ke shantèr ou plis shantèr ke mizisien ? Ben, il fut un temps, mi konsidèr amoin plis shantèr ke mizisien, mé mintnan, ben, ma pri plis gou tout sak i di a la batri. Mi fé in pé de programasion osi o synthé arrangeur. Ouais. Donk, oui, ben voilà, ben apré, mi shant de tan zan tan, mé apré, sé plis lé zinstriman. Ah, ouais, ouais. Mi voi out madam lot koté dèrièr laba, parske ma mèt aou in ti pé an flou, é ma la mèt out madam in ti pé plis an nèt dèrièr laba la. Lé difisil, toi, la vi d'in artis, non ? Oui. Ben oui. Mé apré, konm ma touzour di ali, si sé sak li vé, fé sak li vé. Fé sak li vé. Voilà. Ben, lé gayar, madam, i gingn di, hein, mésyé, konmsa, fé sak li vé, hein. Non, ben, lé super parske, an fin de kont, moin, ou koné, ben, la mizik, moin, la déza arivé ke dan dé périod ke moin na pi de motivasion, hein, mé madam, èl, èl la rodone amoin la motivasion de, ben, èl la rodone amoin la motivasion de zoué, é ben, i fé plézir, koi. Ah, dakor, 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 dakor. Mi sa pran in ti kou de madam ankor. Eskiz amoin, zordi moin la anvi koz in pé kou de madam, parske, ah oui, ben, koné, ben oui, kan, i fo. Kan ou lé artis konmsa la, hein, lé pa fasil kan mèm, non, hein. In mésyé tou lé zour antrin d'alé zoué la batri dan in landroi, lot koté laba la. Kan ou di, shéri, samdi soir la, nou manz èk papa, momon, ben non, mi gingn pa parske mi sa zoué. Kosa ou sa di ali, ou ? Ben, vas-y. Rien à dire, mi préfèr ke li pas son tan dan sa pasion, ke li vien é ke li lé èk nou, mé sa tèt lé ayèr. Vo myé li sa zoué. Ah, ouais, ouais, ma di aou in afèr. Vo myé di aou in afèr. Kit pa out madam, hein. Non, non, rès avèk sak ou lé, hein. Oui. Hein, parske ou la trouv in pèrl rar, la, hein. Ah oui. Hein, parske pa tout lé konmsa, hein. Ah non. Non, in pé, i di aou non, i di aou demann, i di aou fé in shoi la mizik ou zot, mé èl, non, èl, èl la touzour pous amoin ladan. Ah, dakor. Mèm si défoi, i mank, koné défoi, mi dékouraz in pé, mé apré, madam, èl, ben, èl lé touzour la pou dir amoin, non, ben, i fo zoué, i fo zoué, i fo shanté. Sa, sé out pasion, sé sa ki fé viv aou, Ouais. sé sa ki fé respir aou tou lé zour. Sé sa ki fé lèv aou gran matin tou lé zour. Oui, hein, oui, sé sa ki fé an sort ke le soir, kan i ariv, ou la gran anvi de rant out kaz. Anvi de zoué piano, oui, anvi de programé. An se moman, mé plis, bon, mé i fé de la batri. Mé an se moman, mé plis de la programasion su mon piano, sétadir, ben, mi repran tou lé, in pé, mi fé in pé de repriz. É mi fé in programasion dan mon piano, voilà. Dakor, dakor. Nou lavé ou tout le lon de sèt émision-la an tan ke batèr, hein, une des dernières chansons ke nou la fé, sété une out bann shanson, hein, une chanson à ou, hein, oui, avèk in tit ke, une composition de ou mèm, sa, oubien sinon une interprétation ? Maurice La Réunion, oui, c'est une composition de moi-même, oui. Oui. Maurice La Réunion. Pourquoi Maurice La Réunion, hein ? Ben, moin la voulu kréé in anbians dan lé parol a travèr l'île Maurice é l'île de La Réunion, é ben, fé in ti mélanz dé dé, kréé in anbians, koi. Sé kréé in anbians, kréé in anbians, oui. Hein. Ou yèm la mizik de Maurice, hein ? Oui, bokou. Ah oui, bokou, bokou. Ouais, ouais, ouais. É trè dansan kan mèm, hein. Ben, la mizik, sé vré, la mizik morisièn néna pa mal d'anbians, hein. Ah ouais, néna, oui. Oui, i bouz bokou. Nou va alé gard sa tout de suit. Koman i apèl le morso ? Roby, Maurice La Réunion. Voilà, exactement, laba. Mi sa pran in ti kou d'madam la, mi romèt ali an nèt, alor ke ou lé an flou, hein, parske mi néna in kaméra, i gingn fé sa tout suit, konmsa. Té, mi di aou konmsa, mon kaméra la, lé konm in madam sa, mi kit pa li, moin, sa. Non, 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 ba non. Koman i apèl madam ? Sabrina. Sabrina. Alor, Sabrina, mi oi aou bien la, hein. É par kont, Roby, mi oi ali in ti pé an flou la, hein. Oui, inkièt pa ou, parske sé ou lé bien an nèt la aktièlman, hein. É Maurice La Réunion, konmsa, kan li la kréé sé shanson-la, la, ou lété la, oubien sété bien avan ? Bien avan. Bien avan. É li shant sa tou lé zour pou ou ? Non. É li shant koi pou ou tou lé soir ? Ben, an se moman, mi ékout ke Morgane, donk, du kou, mi shant bien Morgane. La, ou fé ali dé fidélité, infidélité, voilà. Ou ékout Morgane, ou ékout Roby, hein ? Voilà. Roby, ou lé pa jalou ? Non. Lé bon, hein ? Tout lé shanson lé bien a ékouté. Voilà. Hein ? É pi apré, pou se formé, pou avoir sak i apèl in kiltir mizikal, i fo ékouté de tou. Sé vré. N'est-ce pas ? Oui, ben, sé konmsa. Sé vré. Mèm pou lé zinstriman de mizik, sé konmsa. Sétadir, mi réékout é mi éséy de rofèr parèy, mé mi rajout a ma manièr, la sos, mi rajout ma, voilà, ta sos, voilà, ma sos, voilà. Bokou d'intèrprétasion oubien bokou plis de kréasion k'ou la fé ? In pé dé dé. In pé dé dé. Ouais, parske mi ropran in ti pé, ben, justeman, an parlan de Morgane, ben, su mon piano, ma rofé lé promié program ke ma fé dan mon aranjèr, ben, sé dé morso de Morgane. Ah, dakor. Parske madam i èm bien lé Morgane ? Morgane, oui. Ba ouais, lé bon, mi arvien vèr ou, hein. Lé bon. Voilà, mé lé avèk ou la aktièlman, é la, sak nou sa fé, sé ke nou sa rotourn su sèn, oui, é ke nou sa fé se ti morso la ki apèl Maurice La Réunion. Oui. Lé bon ? Bien sûr, ok. Mèrsi bien, hein. Ok. Nou té isi a Bassin Labou. Oui. Koman i lé, Bassin Labou, lé gayar ? Ah, lé ékselan. Ékselan ? Oui, lé ékselan, ékselan. Na in zoli péizaz, na in bon poin de vi, lé ékselan. Mé isi ankor Kanal Austral, i fé vréman plézir, lé cool, cool. Lé bon, dakor. Ok, alor. É alor, aou, sa va ? Ah oui, l'ambiance ici, lé diféran, lé bien. Bah, le cadre magnifique. Ah, lé tro zoli. Ah, super. Mèrsi bokou, mèrsi bokou. Roby, alon, nou sava su sèn alor ? Ok, alon. Lé bon ? Ok. Ok, ok. Alé, alon, nou sava. Apré, nou artrouv in proshèn foi, lé bon ? Ok, lé bon. Lé bon. Mèrsi zot dé. Mèrsi. Mèrsi. Alé, à bientôt. Alé, à bientôt. Bouzé, ah la la, nou sava, nou sava roulé. Ah la la, tapé, tapé, ah ah, bouzé, bouzé, ah la la, ah, nou sava. Ah la la, ah ah, kosa mi sa fé shanté mon frèr, kosa mi sa fé shanté mon sèr. Maurice La Réunion, nou lé anlèr. Kosa mi sa fé shanté mon frèr, kosa mi sa fé shanté mon sèr. Maurice La Réunion, nou lé anlèr. Kosa mi sa fé shanté mon frèr, kosa mi sa fé shanté mon sèr. Maurice La Réunion, nou lé anlèr. Kosa mi sa fé shanté mon frèr, kosa mi sa fé shanté mon sèr. Maurice La Réunion, nou lé anlèr. Aswar nou lé la pou fé la fiesta, lé o top nivo, lanbians lé bèl, lanbians lé sho. Nou sa donn paké. An diskotèk nou sa fé la fèt, kas pa la tèt. Séga lanbians rényoné, i sava fé pété. Kosa mi sa fé shanté mon frèr, kosa mi sa fé shanté mon sèr. Maurice La Réunion, nou lé anlèr. Kosa mi sa fé shanté mon frèr, kosa mi sa fé shanté mon sèr. Maurice La Réunion, nou lé anlèr, nou sava. Jolie demoiselle, vien dansé èk moin. Mi tourn mon rin, mèt pa le frin. Ziska 3 zèr matin, nou sava fé roulé. DJ lé la, nou ador sa, séga dancehall, dancehall. Nou sava fé roulé. Ah la la, ah la la, nou sava. Kosa mi sa fé shanté mon frèr, kosa mi sa fé shanté mon sèr. Maurice La Réunion, nou lé anlèr. Kosa mi sa fé shanté mon frèr, kosa mi sa fé shanté mon sèr. Maurice La Réunion, nou lé anlèr. Artis rényoné, artis morisien, i sa fé bouzé, krazé pilé, i sa mèt dofé. Dan nout ti zil, la kadans lé shwèt, nou sa fé la fèt, la mizik lé nèt, mèm su internet, i sava avansé. Kosa mi sa fé shanté mon frèr, kosa mi sa fé shanté mon sèr. Maurice La Réunion, nou lé anlèr. Kosa mi sa fé shanté mon frèr, kosa mi sa fé shanté mon sèr. Maurice La Réunion, nou lé anlèr. Ayo kouzin, nou donn la min, nou sa mèt ansanm, artis rényoné, artis morisien. Kréol lé mayé. Nana lanbians, nou rant an trans, nou sui la kadans. Amoin artis rényoné, i èm fé bouzé. Refrin, nou sava. Kosa mi sa fé shanté mon frèr, kosa mi sa fé shanté mon sèr. Maurice, La Réunion, nou lé anlèr. Kosa mi sa fé shanté mon frèr, kosa mi sa fé shanté mon sèr. Maurice, La Réunion, nou lé anlèr. Ankor, kosa mi sa fé shanté mon frèr, kosa mi sa fé shanté mon sèr. Maurice, La Réunion, nou lé anlèr. Kosa mi sa fé shanté mon sèr, kosa mi sa fé shanté mon sèr. Maurice, La Réunion, nou lé anlèr. Mèrsi. Mèrsi Kanal Austral. Mèrsi lé mizisien osi. Eh ben, nous revoilà après la fin de cette émission. Tout banna la shanté, enfin, la u du mouvman, comme on dit, hein. Oui, in ti live, in ti mouvman bien pasé, in ti lanbians, kom la kaz, kom i di. Voilà, voilà, kom la kaz, kom dan lé O de Saint-Joseph, sé Sanji, hein, nou lé marké la, studio Sanji. Exactement. Fé roulé. Fé roulé. Alors, explique anou in ti kou, koman i fé bann zartis ke lé dan le sud, ou mèm lé pa dan le sud, dan tout La Réunion, koman i fé pou ni zoinn aou, pou ni anrozistré shé ou, parske... Alors, lé vré ke lé zartis i suiv amoin sur les réseaux, hein, beaucoup, hein. Lé vré ke mi fé pa mal de petites vidéos souvent sur ma page. Les gens i èm bien é i suiv. É du kou, ben, zot i kontakt amoin sur cette page-là. Ou sinon, le numéro de téléphone, 06 92 27 93 52. Donk, si zot la bezoin d'anrozistré zot tit, zot i apèl amoin. Kom Jean-Claude, hein, si zot la bezoin fé in kaz, zot i apèl Jean-Claude. Mé la, si zot la bezoin fé le son, zot i apèl Sanji. Exactement, exactement. Sé in plézir pou moin, an tou ka, d'intervenir sur zot projé. É apré, par la suit, mi éséy d'ankadré, é forséman, kan néna in anrozistreman, mi sa fé in ti Kanal Austral apré. Parske aou, ou fé de A à Z, sétadir ou larg pa bann zartis ki vien oir aou an milié shemin, hein, ou akonpagn azot tout le long de leur, Voilà, mi éséy fé o mié an tou ka, hein. Voilà, hein. Apré, sé dé jenn zartis, zot i koné pa ousa i fo alé ou par ousa komansé. Bien sûr. Mé kan nou komans lanrozistreman, ben, la, nou fé lanrozistreman, nou lé dan nout bil an kèlk sort, hein, mé in foi le son fini, i fo pouvoir fé konèt se son-la. Ah, kominiké, hein, ouais. Donk, i fo alé an avan vèr lé post kominikasion, lé shèn télé, radio, et cetera. Voilà. Donk, moin, mi éséy d'ankadré azot, mi di, lé gars, i fo alé, i fo alé. Fo pa nou rès dan nout koin, hein, sinon nou, bah, nou rès dan nout koin, nou rès la mèm. Non, i fo fé dékouv lé jan sa. Donk, mi éséy de soutenir azot an tou ka. D'accord. En tout cas, merci beaucoup pour tout ce que vous faites là-bas, hein, avec tous ces jeunes artistes, un petit peu comme chez nous, hein, nous aussi, nous reçoit énormément de jeunes artistes qui ont beaucoup de talent, hein, et que lé prêt à découvrir, et aussi lé prêt à découvrir tous ces jeunes artistes-là. Il suffit seulement d'appeler. Nou la u tout à l'heure beaucoup d'artistes qui sont passés chez nous, là, et bon, nou espèr ke la prochaine fois, comme on a l'habitude de faire maintenant, de passer un petit coup chez nous une fois tous les deux, trois mois, comme ça. Voilà, nou ramèn in ti ékip. Voilà, une petite équipe, et puis après, nou fé une super émission. Et surtout, nou fé découvrir toute La Réunion, ke isi, eh ben, nou lé pa, comme on dit, des mangatèr, hein, nou néna aussi des talents ici, hein. Bien sûr, bien sûr. Voilà. Nou éséy donn cette chance-là aux jeunes talents, justement. Et bon, merci beaucoup. Si vous permettez à moi de, mi donn in ti mo, fin d'année, nou lé an fin d'année la, donk mi souhaite tout le monde une joyeuse fête de fin d'année. Et nous on retrouve l'année prochaine, bien sûr. Bien sûr, alors, merci beaucoup. On prend un petit big up, un petit coucou à faire à madame, non, madame, hein, ti marmay, non, à Karen, hein. Elle était pas là aujourd'hui avec nous, elle est normale, hein. Après, néna osi Faustine, ke mi pans ke lé jan la vu son ti clip sur Kanal Austral osi. Oui. Donk voilà, donk nou va dir ke sé in ti anbians familial. Ben, d'ailleurs, récemment, au mois de novembre, kan nou la fé la fèt safran, nou la zoué an live. Ben, Faustine la akonpagn aèl avèk lé mizisien an live. Donk, nou va dir ke sé kan nou shant an zénéral, èl na touzour in ti plas osi pou fé son ti morso. Bien sûr, lé pa gayar sa ? Èl lé zénial. Lé gayar, hein ? Exactement. Mais bon, merci beaucoup. Nou fé in ti coucou aussi à Julie, ki la kit anou entre-temps parce que Lucie doit aller travailler, hein, bien sûr, hein. Voilà, voilà. Richard qui était à la technique tout le long de cette émission-là, aussi, qui a eu de la patience avec nous, hein, bien sûr, hein. Toujours présent, Richard. Voilà, les répètes, les arrangements, les balances et tout ça. Et ouais. Super après-midi que nous avons passé ensemble. Ben, nous retrouvons une prochaine fois alors, Sanji. Merci beaucoup. Mais bon. Bientôt. Allez, à bientôt. Bye bye.